Mae hi'n amser codi'r tymheredd. Mae hi'n amser meddwl yn uchelgeisiol. Mae'n hamgylcheddau hyfforddi proffesiynol y diwydiant wedi cael ei greu i roi blas ar y dyfodol i chi, lle i ddysgu, i obeithio, ac i ddatblygu fod yn well ac yn gryfach. Mi gewch chi gyfle i wynebu heriau, pobl go iawn, cwsmeriad go iawn, a bod mewn bwytai go iawn sydd ar agor i'r cyhoedd. Rydyn ni am fynd y filltir ychwanegol, a'r cam ychwanegol, i ddarparu gwasanaeth gwirioneddol rhagorol. Oes gynnwch chi'r hyn sydd ei angen i lwyddo? Mae gennych chi'r gynhwysion i lwyddo. Byddwch yn dysgu o lyfrau, a gan ein staff dysgu arbenigol a gweithwyr proffesiynol yn y diwydiant, sydd yma i'ch helpu chi i greu gyrfa i'ch breuddwydion. Dewch i gael yr ysais ar gyfer llwyddo. Mae cyfle yn eich disgwyl chi. Mae eich dyfodol yn dechrau heddiw. Coleg Cambria.